Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. We are studying chapter 6 of new syllabus mathematics day 2, which is algebraic fractions and formulas. In today's lesson, we will study changing the subject of the formula. So let's begin our lesson. Changing the subject of the formula. In this sentence, there are three terms: formula, subject of formula, and change in the subject of formula. So let's study what is formula, what is subject of formula, and how we will change the subject of formula. Formula is an equation which shows a relationship between two or more variables. एक ऐसी इक्वेशन जिसमें दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स होते हैं, उस इक्वेशन को फॉर्मूला कहते हैं. एज this is the example: y is equal to x plus 5, where x and y are variables. So because this is an equation and there are two variables in this equation, using this equation we can find the value of y by putting the value of x. So this equation is called a formula. Similarly, area of rectangle, the formula for the area of rectangle is equal to length into breadth. So there are three variables in this equation. So this is a relationship between area A, length and breadth, where A and B are variables. L की वैल्यू चेंज करेंगे तो एरिया की वैल्यू चेंज हो जाएगी, B की वैल्यू चेंज करेंगे तो एरिया चेंज हो जाएगा, एरिया चेंज करेंगे तो लेंथ और ब्रेडथ चेंज हो जाएगी, इसलिए इनको वेरिएबल्स कहते हैं. सो फॉर्मूला इज एन इक्वेशन which shows a relationship between two or more variables. These are the examples of the formula. बाकी भी आपने formulas पढ़े हैं: area of triangle, perimeter of rectangle, area of a circle is the formula is A is equal to pi r square. तो area of circle के formula में दो variables हैं, एक r और एक a. pi एक constant होता है. So इस तरह की हर equation को हम formula कहते हैं, जिसमें लेफ्ट साइड पे एक वेरिएबल और बाकी सारे वेरिएबल्स राइट साइड पे होते हैं. Subject of formula. The subject of the formula is a single variable, usually on the left of the equality sign. That everything else is equal to, यानी एक ऐसा रिलेशन जिसमें सिंगल वेरिएबल साइन ऑफ इक्वालिटी की एक साइड पे होता है, या वो राइट साइड पे होता है या वो लेफ्ट साइड पे होता है. तो नॉर्मली जो है यूजुअली वेरिएबल जो साइन ऑफ इक्वालिटी की लेफ्ट साइड पे होते हैं, और बाकी सारी टर्म्स जो हैं वो राइट साइड पे हम ट्रांसफर करते हैं. और ट्रांसफर करने के रूल्स आपको पता है, अगर लेफ्ट साइड पे कोई चीज़ ऐड हो रही है उसे राइट साइड पे लेके आएंगे तो उसका साइन चेंज हो जाएगा. अगर लेफ्ट साइड पे कोई चीज़ मल्टीप्लाई हो रही है उसे लेफ्ट राइट साइड पे लेके आएंगे तो वो डिवाइड हो जाएगा, डिवीजन मल्टीप्लिकेशन में चेंज हो जाएगी. Examples: in this formula, y is equal to x plus y, x plus 5, y is the subject of the formula because y is on the right hand side and this is unknown on the left hand side. Sorry, y is on left hand side and there is nothing with y, and all the terms are on right hand side. So y is called subject of the formula, and a is the subject of the formula. A is equal to length into breadth because a is on the left hand side and all the terms are on the right hand side. So this is A is the subject in this formula and y is the subject here, where y is equal to x plus 5. So how we will change the subject? तो यहाँ पे y सब्जेक्ट है, x को सब्जेक्ट कैसे बनाएंगे, इधर a सब्जेक्ट है तो l को या b को सब्जेक्ट कैसे बनाएंगे, उसका बनाएंगे. Now this is changing the subject of the formula. How we will change the subject of the formula? To change the subject of formula, we rearrange the formula so that a single variable, which is called the subject of the formula, is on the left hand side of the equation. Everything else goes on the right hand side of the equation.
तो पहले हम फार्मूला को ऐसे रीअरेंज करेंगे उस इक्वेशन को कि उसमें जिसको सब्जेक्ट बनाना है उसको साइन ऑफ इक्वालिटी की एक साइड पे रख लेंगे और फिर एंड पे जिसको सब्जेक्ट बनाना है वो लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएगा और बाकी जितनी भी टर्म्स हैं वो सारी राइट हैंड साइड पे चली जाएंगी. सो दिस इज द एग्जांपल मेकिंग x द सब्जेक्ट ऑफ फार्मूला y इज इक्वल टू एक्स प्लस फाइव. इस फार्मूला में x को अगर आपने सब्जेक्ट बनाना है तो x को राइट साइड पे रख लें और प्लस फाइव को लेफ्ट साइड पे ले जाए तो ये y माइनस फाइव इज इक्वल टू एक्स हो जाएगा. तो फिर आप इसको x इज इक्वल टू वाई माइनस फाइव लिख देंगे. तो इस इक्वेशन में y सब्जेक्ट है और इस इक्वेशन में x सब्जेक्ट है. Again, making L the subject of the formula A is equal to L into B gives L is equal to A over B. तो चूंकि L को सब्जेक्ट बनाना है एंड B L से मल्टीप्लाई हो रहा है तो B को हम राइट साइड से लेफ्ट साइड पे लेके आएंगे तो ये A को डिवाइड करेगा. तो A over B is equal to L and in the end we can write L is equal to A over B. In question number 1 of exercise 6C, A part, you are asked to make the letter and the brackets the subject of the formula. ये एक फॉर्मूला दिया हुआ है. इस फॉर्मूला में उसने कहा है कि y को सब्जेक्ट बनाए. तो उसका मतलब y को हम लेफ्ट साइड पे, अगर वो ऑलरेडी लेफ्ट साइड पे है तो लेफ्ट साइड पे रखेंगे और बाकी सारी टर्म्स को राइट साइड पे कन्वर्ट ट्रांसफर कर लेंगे. अब k is already on the right hand side, we will bring this plus ax from left hand side to right hand side. So this will become minus ax. So our new formula is by is equal to k minus ax. Again, to make y the subject, we have to remove this b which is being multiplied with y. So जब y के साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा है उसको लेफ्ट साइड से राइट साइड पे लेके आएंगे तो वो राइट साइड पे आके इसको डिवाइड करेगा. तो अवर new equation is y is equal to k minus ax over b. Now look, y is alone on the left hand side and everything else is on the right hand side. So this is the required formula in which y is the subject. To make n the subject of this formula, n को सब्जेक्ट बनाना है जो कि राइट साइड पे है और इसके साथ आर टी मल्टीप्लाई हो रहा है. तो इस आर टी को राइट साइड से लेफ्ट साइड पे लेके जाएंगे तो इधर आके ये पी वी को डिवाइड करेगा. सो अवर न्यू इक्वेशन विल बिकम पी वी ओवर आर टी इज इक्वल टू एन. Now on the right hand side there is n only and everything else is on the left hand side. So we can rewrite this as by bringing n on the right hand side, n is equal to pv over rt. So this is the new formula in which n is the subject. In C part you are asked to make d the subject of this formula. अब 5b माइनस टू डी इज इक्वल टू 3c है. d का साइन नेगेटिव है. अगर किसी टर्म में जिस लेटर को सब्जेक्ट बनाना है उसका साइन नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव बनाने के लिए आप लेफ्ट से राइट पे ले जाएं या राइट से लेफ्ट पे ले आए. अब डी को सब्जेक्ट बनाना है अपने तो डी के साथ जो साइन है वो नेगेटिव है तो इसको पॉजिटिव बनाने के लिए हम इसको पहले राइट साइड पे ले जाते हैं. तो वी विल गेट 5b is equal to 3c plus 2d. Now to make d the subject we will transfer 3c from right hand side to left hand side and we will get 5b minus 3c equals to 2d. Now d is being multiplied with 2 so we will divide the left hand side by this 2 and we will get 5b minus 3c over 2 is equal to d. Now on the right hand side of this equation there is only d. So when right or left hand side of any equation is the only variable which is to be made the subject of the formula, then you can rewrite it like this by bringing letter on the left hand side which is to be made the subject. So d is equal to 5b minus 3c over 2. R is equal to m into a plus g.
A को subject बनाना है. Now look, A is within the bracket and the G is being added in A, and the whole term is multiplied with M. So make A the subject. We will first remove M from right hand side, and M, because M is being multiplied with this A plus G, so we will bring this M from right hand side to left hand side, and it will divide R. So R over M is equal to A plus G. Now transfer this G from right hand side to left hand side to make A the subject, and we will get R over M minus G is equal to A. This can be written as A is equal to R over M minus G. So this is the part D, in which A has been made the subject of the formula. So there were 4 parts of question number 1. I have solved all the parts. Question number 2, again you are asked to make the letter in the brackets the subject of the formula. In this part you are asked to make A the subject. So A is on the left hand side, and this is being divided by M. We will remove this M from left hand side, and we will bring it to the right hand side, because on the left hand side M is being M divides A, so on the other right hand side it will multiply this whole expression, and we will get A is equal to M bracket B plus C. In B part you are asked to make P the subject. P is on the right side of the equation, and it is being multiplied with 2, and this whole 2P is being divided by 3. So पहले हम 3 जो डिवाइड कर रहा है राइट साइड को, उसको लेफ्ट साइड पे ले जाएंगे, तो ये उधर जाके इसको मल्टीप्लाई करेगा. It is 3 into 5Q minus R is equal to 2P. Now we will bring this 2 from right hand side to left hand side, and it will divide this whole expression. 3 over 2, 5Q minus R is equal to P. Or you can write P is equal to 3 over 2, 5Q minus R. In this you are asked to make K the subject. In this question there are 2 terms with K, one on left hand side and other is on right hand side. So we have to collect both terms. There is a fraction on the left hand side, and there is also a fraction. You can write this as 3K over 1 and cross multiply. 3K will be multiplied with the 3K, and K plus 1 will be multiplied with 1. So we will get K plus 1 is equal to 5 into 3K, and this is K plus 1 is equal to 15K. Now we will collect all the like terms. Bring K from left hand side to right hand side, and we will get A is equal to 15K minus K. So 15K minus K is 14K, and because we are asked to make K the subject, so we will bring 14 to the left hand side, and we will get A over 14 is equal to K. So this is K is equal to A over 14, in which K is the subject of the formula. In D part, A is equal to 1 over 2 bracket A plus B bracket close H. B को सब्जेक्ट बनाना है, B अगेन ब्रैकेट के अंदर है और A उसमें ऐड हो रहा है. तो हम क्या करेंगे, ये जो मल्टीप्लाई हो रहा है 1 over 2, इसका रेसिप्रोकल लेके पहले A से मल्टीप्लाई करेंगे, या ये जो 2 है लेफ्ट राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड पे आएगा, तो ये A से मल्टीप्लाई हो जाएगा. 2A is equal to A plus B into H. Now bring this H from right hand side to left hand side, and we will get 2A over H equals to A plus B. To make B the subject, we will transfer A from right hand side to left hand side, and we will get 2A over H minus A is equal to B.
and B is equal to 2A over H minus A, in which B is the subject of formula. So this is question number 2. Have a look at all these parts. This is your homework. You will solve all the parts of question number 1 and 2 on your notebook. This is my profile. Keep doing practice because practice makes knowledge perfect. Thank you for watching and Allah Hafiz.